Mu gihe ibiganiro by'amahoro bikomeje gushyigikirwa n'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba EAC na SADC RDC, Uburundi n'Ububirigi byo byakajije umubano wa gisirikare bitegura ibitero bikomeye ku mutwe wa M23. Aya masezerano ya gisirikare hagati y'ibi bihugu akomeje gufata indi ntera, mu gihe Kongo ivuga ko igamije gutsinsura abarwanyi b'uyu mutwe, nyamara impuguke za Loni zikagaragaza impungenge z'itsembabwoko rikomeje gukorerwa abanyekongo bavuga ikinyarwanda. Mu kwezi kwa Werurwe hagati, indege za gisirikare zivuye mu Bubiligi zagiriye ingendo i Kinshasa na Bujumbura zitwaye ibikoresho bya gisirikare ndetse n'intumwa za gisirikare. Ku tariki ya 21 Werurwe, indege ya gisirikare y'Ububiligi yo mu bwoko bwa Falcon 8X yageze i Bujumbura itwaye intumwa eshatu mbere yo gusubira i Buruseli ku ya 22 Werurwe ifite abasirikare b'u Burundi 8. Ku tariki ya 17 Werurwe, indi ndege ya gisirikare y'Ububiligi yageze i Kinshasa, aho abasirikare bagera kuri 500 b'Ububiligi bamaze koherezwa bafite drone n'imitwe y'intambara kugira ngo bafashe ingabo za RDC mu mirwano. Ku tariki ya 24 Werurwe, Minisitiri w'Ingabo wa RDC yatangiye urugendo rw'iminsi 4 muri Afurika y'Epfo ngo harebwe uko umubano wa gisirikare hagati y'ibihugu byombi watezwa imbere. Ibikorwa bya gisirikare byo gukaza imirwano ntibigarukiraho gusa. Ku ya 24 na 25 Werurwe, RDC yohereje indege za gisirikare i Bujumbura zitwaye drone nshyashya, nyuma y'uko Burundi busigaranye ubusa mu bijyanye n'iyo ntwaro. Ku ya 25 Werurwe, Perezida Evariste Ndayishimiye yakiriye Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa RDC Thérèse Kayikwamba, waje gushimangira ubufatanye bwa gisirikare hagati y'ibihugu byombi, anashaka kwagura amasezerano ya gisirikare yashyizweho umukono muri Kanama umwaka wa 2023. Aya masezerano yatumye Uburundi bwohereza abasirikare barenga 15,000 mu burasirazuba bwa RDC kurwanya M23. Reka ubundi turebere hamwe ubushake bwa politike n'inyungu ziri inyuma y'intambara. Nubwo abayobozi benshi bavuga ko bashyigikiye ibiganiro by'amahoro, ibikorwa byabo bivuga ibindi. Perezida Ramaphosa wa Afurika y'Epfo yasabye ko hakorwa ibiganiro, ariko igihugu cye cyageneye miliyoni 5 z'amadolari zo koherereza ingabo mu burasirazuba bwa RDC. Ku rundi ruhande, amakuru aturuka muri RDC yemeza ko Perezida Ndayishimiye Evariste adashyigikiye igisubizo cya politike kuko intambara ari inyungu kuri we. Bivugwa ko buri musirikare w'u Burundi uri mu ntambara yishyurwa amadolari 5,000 buri kwezi, ndetse Ndayishimiye akaba yarahawe miliyoni 2 z'amadolari ya Amerika ubwo yasinyaga amasezerano yo kohereza ingabo muri RDC. U Rwanda narwo rwabaye nk'urutunguwe n'amagambo ya Ndayishimiye, aho aherutse kuvuga kuri BBC Gahuzamiryango ko u Rwanda ruri gutegura kugaba igitero ku Burundi. I Kigali bahise bamagana ibi bavuga ko ari ibinyoma biteye agahinda. Ku rundi ruhande, RDC na FDLR bakomeje kugirirwa icyizere nk'abafatanyabikorwa na Kinshasa, ibintu byongera impungenge ko mu burasirazuba bwa Kongo hashobora kuba hari gutegurwa jenoside nshyashya. Reka noneho turebe ku ngaruka ku mutekano w'aka karere turimo. Uko ibintu bihagaze, imikoranire ya RDC, Uburundi n'Ububiligi ikomeje kwerekana ko hari intambara nshyashya ishobora kuzamo ibindi bihugu. Ububiligi bukomeje kugaragaza uruhare mu gukomeza amacakubiri muri RDC, bushinjwa kuba bufite inyungu z'igihe kirekire mu bibazo by'uburasirazuba bwa Kongo. Ibi ni nabyo bituma bamwe bavuga ko Ndayishimiye Evariste Tshisekedi, FDLR n'Ububiligi bahuje ingengabitekerezo ya jenoside, kuko bose bahurira ku rwango bafitiye abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda muri Kongo. Ku rundi ruhande, RDC ikomeje guhakana ko M23 ari abanyekongo, ahubwo ikabita ibyihebe bishyigikiwe mu Rwanda. Ibi bigatuma amahanga asa n'arebera ntagire icyo akora, mu gihe impuguke za Loni zihuriye ku cyago cy'itsembabwoko rigamije kurimbura abanyekongo bavuga ikinyarwanda. Noneho reka twibaze ngo ese intambara barimo gutegura izatanga ibisubizo birambye cyangwa izongera guha imbaraga amatsinda y'imitwe yitwaje intwaro?
Ese abahanga azakomeza kurebera cyangwa azagira icyo akora? Ibi bibazo nibyo bigomba gusubizwa mu minsi iri imbere. Amakuru acukumbuye, Rwanda Events.